Rhaglen ARFOR 2 yn weithredol rhwng 2023 i 2025 ac yn cynnwys 4 prif ffrwd gwaith gwahanol, sef chymunedau lleol, cronfa her, cynllun grantiau cymunedau mentrus ac ymgyrch hyrwyddo drwy bwrlwm Arfor. Dewch i ni rwan cael blas ar waith amrywiol y ffrydiau gwaith hyn, gan gychwyn gyda chymunedau lleol. Rhywbeth yn ymwneud, ta ben, na i'n mynd amdan hwn i weld os mae'n gallu helpu fi fel busnes i symud ymlaen ac mi nath o chwarae teg. Bob wythnos yna rhywun gwahanol yn dod ymlaen i siarad efo ni. So lle un wythnos yna rhywun o ochr finance, wedyn wythnos nesaf yna rhywun ochr social media. Dros y 10 wythnos oedd yn just yn helpu i trio codi profile busnes chi. I rhywun sy'n meddwl yn neud y step o cychwyn busnes ei hunan, neu os maen nhw wedi'n barod angen bach mwy o cymorth i symud ymlaen, mae'n just yn ticio bocs i pawb, dwi'n meddwl. Bwriad cronfa her Arfor yw i beilota a threalu datrysiadau arloesol i heriau sy'n bodoli yn ardal Arfor, gyda'r bwriad o edrych ar y cysylltiad rhwng yr iaith a'r economi. Mae dros 195 o fentre newydd wedi derbyn cefnogaeth trwy'r gronfa her. Yng Nghara Jones Leaf ydw i cyfarwyddwr gweithredol a chyfriweithredwr Theatr Cymru. Gaethon ni gefnogaeth trwy gronfa her Arfor i wneud cynllun interneithau cefn llwyfan. Felly wnaethon ni gynnig 4 interniaeth, 2 gyda ni yn Theatr Cymru a 2 gyda Canolfan Pontio ym Mangor. Mae'n teimlo'n bwysicach nag eriod bod ni'n dangos i bobl ifanc bod yna bosibiliadau mas yna ac yn ei ardal lleol nhw, bod nhw ddim yn gorfod teithio i wneud beth maen nhw eisiau wneud. Ac o drysau'n caniatau ni'n wneud yw wneud cysylltiadau tramor, yw cael y bobl yma un trefach ni i Aberystwyth, i Gymru, i nhw ddod i weld beth sydd gyda ni. A hefyd mae'n caniatau i ni ddod â'r rhaglenwyr o draws y byd i gyd i ddod a'i brynu'n gwaith ni a'i fynd a beth sydd gyda ni yng Nghymru tu hwnt i bob man mewn gwirionedd. Bod yn ffodus iawn i dderbyn, gyda swydd da parhaol gyda cwmni Scottish Power. Bod fi wedi gorfod mynd i ffwrdd i hyfforddi o'n i wastad edrych ymlaen i gael dod adra. A mae'r cyfle i gweithio fewn yr ardal o ddydd i ddydd a gael crwydro chydig o'r ardal hefyd yn neud rhywun sylwi pa mor lwcus ydy rhywun o weithio a byw yn yr ardal yma. Mewn gwirionedd does na ddim rhwystra o fyw o fewn ardal Arfor. Mae ddigon o gyfleoedd allan yna. Mae yna gyfle i rhywun manteisio creu bywyd arferchog i nhw hunan adra yn yr ardal yma. Pan o'n i'n gadael brifysgol Gaer, o'n i'n gwybod bod fi eisiau dychwelyd nôl adra. Felly o'n i'n benderfynol o drio dechrau busnes yn hun. A dwi'n gwerthfawrogi'n fawr y gefnogaeth dwi wedi gael gan bobl lleol a teulu. Mae'r ardal lle dwi'n byw ni yn bwysig iawn i busnes i. Os fyswn ni yn byw mewn dinas, mi fyswn ni'n rhedeg busnes hollol wahanol. Dwi'n dogfennu pobl gwledig a bywyd gwledig, tirlynu ac yn y blaen. Felly mae lle dwi'n byw yn cael dylanwad cryf iawn ar bywyd bob dydd yn waith i. Dwi'n meddwl sy'n gyrfa fi wedi datblygu mor gyflym os ni ddim yn byw mewn ardal wledig. Mae'r cystadleuaeth yn yr ardal yn llai, a felly mae'r cyfleoedd dwi'n gallu gael yn fwy. Dwi'n teimlo bod cefn gwlad lot mwy fysi na falle mae rhai pobl yn gweld. Mae yna cyfleoedd eang i gael yma. Os rhywun gyda diddordeb i aros yn lleol, a fi'n credu bod gwaith i gael a mae cyfleoedd i gael.